Нилъеда лъазе ккола, нилъер гӀолохъаби жакъасеб къуялъ хӀалтӀулел дагьал рукӀиги, цӀалулел дагьал рукӀиги. Цо завод барав чияс абунин абун нижее бицараб ккола, гъосда аскӀов вукӀарав цо кӀиго цӀаларас абунила, гъосдехун, цинги гьанжин гьаб заводалъ гӀемераб хӀалтӀи щулин нилъер гӀолохъабазейин абун. Дол дуре гьанире къварагӀел гьечӀеб бакӀалде инчӀого рукӀине. Гъос абунила, гъов кӀиясдехунго гьеб нуца бицулебщинаб жо гьадинго гьесеб чӀанда бугин, битӀарабги бу авцуяс абулеб, гӀелму цӀаличӀев гьав вугониги. Гьелъ жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола я гӀелмияб бичӀчӀи щунгутӀи, я дуниявияб бичӀчӀи щунгутӀи. Гъос абунила гьеб лахӀчӀегӀераб гьереси бугин, жакъа гьаб заводалъе къварагӀун вугин английский мацӀ лъалев чи, нужеца дие Дагъистан хъирщун гьев кьейин, нужеда ватулев ватанани. ХӀакъикъаталда, дуре гьанире къварагӀел гьечӀеб бакӀалде гъол хӀалтӀи гьечӀого гурин улел ругел, гъол ругин лъай гьечӀого, тарбия гьечӀого, битӀарабги буго. Ниж балагьана Вьетнамалда чан чи вугищелейин абун. Хъат гӀадинасеб, гьитӀинаб гурони бакӀ гьечӀеб ралъдал-рагӀалда бугеб Вьетнамалда вуго 92 миллион чи. Гьел вьетнамцазда нилъедаса цинги жал ращдал гурони гьечӀел руцидал, гьел вьетнамцазда батулеб бу Дагъистаналда дуниялалда батанщинаб хӀалтӀи, нилъеразда батулеб гьечӀо. Нилъеразда батулеб жо ккола мегӀер беки, гӀин беки, ас дов вухи, дос асухъа бахъи, ас дов кину тави, ас досие маргьаби рицун дов гукки, дос ав гукки. Гьелъ жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола воспитание гьечӀолъи. Гьелъ дуре гьанире гӀадамал хӀалтӀи гьечӀого гуро улел ругел, тарбия гьечӀого улел руго. Гьелъ неца кидаго абула, аб гьукъизе лъугьун дибирзаби, доб гьукъизе лъугьун дибирзаби, анкьида жаниб цо нухалъ гурони вагӀзаги гьабичӀого, ущт абунха жамагӀаталдаги щибго гьабичӀого, гьукъизе лъугьи кида нилъ цӀудурлъулел. Гъубасан амру бу, дубасан амру бу, букьаралъуса амру букӀизе те, нилъеда лъазе ккола кин Аллагьас вахӀю рещтӀараб, кин имамзабаз тӀохьуда хъвалеб бугеб, вахӀюги рещтӀичӀо 23 цинги суналда жаниб цо нухалъ, 23 суналъ бикь-бикьун рещтӀана. Гьединанго тӀухьдузда хъвалебги ккола, живго къуддиса сирру СагӀид Афандияс ЧӀикӀаб данделъиялда абураб, цо-цо дибирзаби лъугьиндал гӀаракъи гьукъизе, гьаб гьукъизе, доб гьукъизе абун, къуддиса сирруяс абуна гьукъугейила, жибго тейила, щайила гьукъул, гӀадамал гьарейила жодоца гъов квешлъи хӀалтӀизабуларелъун. Жакъа нилъер исламалъул халифатищ бугеб гьаб доб гьукъизе? Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гӀадамалги гьаричӀого жал гьукъизе нилъ лъугьанани, нилъедаги добцоял къукъабаздаги гьоркьоб батӀалъи щиб букӀине бугеб? Исламияб диналъ чи вачула киве, жинца гъоб гьабунгутӀиялде тарбия кье гъозие, воспитание кье гъозие, яслиябазулгун бухьен гьабе, школабазулгун бухьен гьабе, мацӀ бичӀчӀуларев чи дова ватанани, рекъун мацӀ бичӀчӀизабе, чанги хӀайваназда малъула, гьвабазда, цирказда, цӀиркъазда, букьухъе хьвадизе, гьелъие рукӀизе кколел чи руго руководителал, дибир вукӀа, районный имам вукӀа, гьеце цогидал рукӀа, гьелда тӀад хӀалтӀизе ккола, амма дубасан амру бугин рачӀана, дов Сталинил заманиялъ амру бугин тӀагъур бахъизейин абураб бакӀалда цо-цо нилъераз гӀемер цӀакъ дов Сталинида берцин вихьизе букӀиялъ чанги гӀалимчиясул гьана бетӀер къутӀун балайзабун. Гьелдалъун щиб лъугьине буго? Гьелдалъун руго дибирзабаздаги жамагӀаталдаги гьоркьоб цинги тункахӀунсине, дагӀба-рагӀине, щай, ав дибирас багӀаризеги гьабичӀого, букӀине кколеб хинлъиги кьечӀого, доб помусун ав дибир гъоб цинги цо къелъги къазавун, махуда тӀад гӀуду кӀараб махалъ гьетӀизабизе кколеб гъо мах ана бекун. Гьеб жо хӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккол гӀакълу гуреблъи. Къуддиса сирру СагӀид Афандияс мисал бачана ЧӀикӀаб гӀалимзабазул данделъиялда, киназдагоги рагӀун, щегъоб жакъа бичӀчӀулареб дидаги лъаларо. Бачана мисал, ИхӀялда жиб бугеб рехсон, цо сахӀабияс цӀолбол-гъалбул къотӀидал васас гӀаракъи бахъизе гурин абун, гӀалимзабазул гъосда тӀадила кӀалъай бугила гӀемер. Эдиматанин бихьинчиясул гӀавратги къотӀизе бугин зина гьабичӀого букӀине, кверги къотӀизе бугин бикъичӀого букӀине, гӀавратги букӀине тейила, кверги букӀине тейила, цӀибилги букӀине тейила, гӀадамал гьарейила жодоца гъо битӀун хӀалтӀизабулелъун. Гьелъие гурищ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, добщинаб гъин баччараб? Гьелъие гурищ асхӀабзабаз добщинаб гъин баччараб? Гьелъие гурищ имамзабаз добщинаб гъин баччараб? Абу ХӀанифа имам туснахъалъув хварав, гьединанго ал-Имаму Маликие чанго жив гӀудувгӀан гьавурав, гӀакъуба гьавураб, Мадинаялда жанив ХӀамидаги рекӀизавун жив вачарав мекъе-мекъе, Мадина къутӀун, дов инжит гьавулев абун жиндир заманиялъ вукӀарав ханас, нилъеда лъазе ккола месед киналхун лъуниниги, меседил къимат хулареблъи. Гьединан гурищ ал-Имаму ШафигӀиясе гӀакъуба гьабураб, ШафигӀиясул мутагӀалим туснахъалъув хварав, ал-Имаму АхӀмад цӀалаца вухарав, къасе руизегӀан кепалги русун, къад цинги лъикӀаб хӀалалдасан тӀагӀа-тӀагӀамабги кванан, анив сверун, дова сверун, цинги вахъана рузман къуялъ ав хочбархъол ченги бахъун, гъубасан амру бугин абун. Нилъеда лъазе ккола амру лъикӀаб буго, амруялъухъ гӀенеккиги лъикӀаб буго, амма доб амру бичӀчӀулеллъун, рагӀулеллъун, гъол гӀадамалги гьаричӀого, гъол гӀадамазда тӀад нилъеца хӀалтӀаби гьаризе лъугьи ккола. Нижее Дамаскалда вугеб маха учителас бицараб къисаялда релълъун, гьенибила цо цӀаларасухъе бачӀун бугоанила лъимер, мацӀ лъалареб лъимер, дугӀа гьабунги щиб гьабунги гъоб лъимаца мацӀ бицизейин абун. Ас цинги гьурмалъ хъат бадуйла гъола, «Къул Аллагьин» абун, гьанибехун кьабуйла хъат, «Къул Аллагь» абун, гъов лъимерги бугила факъирила гӀуди-гӀудиялеб бан хӀинкъун. Нилъеда лъазе ккола гьел вариантаз гъоб лъимаца Аллагьин абулареб киниги, жамагӀатаз нилъер ахӀиялъе жавабги гьабулареблъи. Гьелъ гьабулеб жо букӀине ккола жиндир бакӀалдасан, Къуръаналда хъвавухъе нуж рукъзабахъе рачӀайила жиндир бакӀалдасан. Гьеб ккола нижер насихӀат, хӀакъикъаталда диналъул вацазе бугеб, хасго русабалъ ругел имамзабаздехун бугеб, нуж рукӀуге нужеда рекӀеде ккара-ккараб жуги гьабун, жамагӀатал нужеца сагъ гьарулеллъун, нуж рукӀа 14 векалъ рахъарал тухтерзабаз гьабураб лечениялда рекъун, Аллагьас Къуръаналда лъураб стадия цӀунун, нужеца гьеб хӀалтӀи гьабулевлъун.